Nyob zoo, kuv yuav qhia nej mus rau luaj lub F8 xaim guitar na. Cov phooj ywg uas nyiam leej guitar nyiam hu nkauj na, lub kuv tso tso ya no na. Lub ntawm no, nej mus hauv Play Store na, ces nej mus search guitar. Nej search guitar no, ces lub, yog lub saum no, ces nej mus download, tiam sis kuv twb download laib lawm ces kuv yuav los qhia nej mus kho me ntsis na. Thaum nej mus txog nab no na, ces nws tawm no los, ces nej tsis tau tom kab ntsuag no, ces lawv tias kom a nyuj nyaj. Ces nws yuav muaj tuaj xaim D, yuav muaj tuaj xaim E, xaim I, xaim G, xaim B, xaim I. Thaum qhia cov xaim guitar no rau nej tag lawm ces txhob hnov qab qhov tiv tas, qhov subscribe thiab comment na. Yog li ntawd xaus li no lawm xwb os ib tsoom me phooj ywg.